daun jatuh, resah jadi luka. Sebelum ke tutorialnya, seperti biasa jangan lupa subscribe dulu, aktifkan juga loncengnya karena akan ada video terbaru hampir setiap harinya buat nemenin teman-teman semua yang pengen belajar gitar ya. Oke, di sini saya mainnya dari chord aslinya ya, dari D. Oke, sekarang kita belajar strumming-nya dulu ya. Strumming-nya untuk strumming dasarnya kayak gini. Silakan ikuti ya, saya mainkan pelan. Tu wa ga ta strumming-nya. Nah, sekarang kita akan belajar intronya dulu ya. Untuk intronya di sini chord-nya ada D dengan G ya. Itu dua kali. Kayak gini. Langsung saja kita masuk ke song-nya. Kita mulai dari chord pertama. Chord-nya saya tampilkan di bawah ya, nggak ada yang sulit. Chord gantungnya cuma ada B dengan F rest minor ya. Yang lainnya chord biasa, ada D, ada A, ada G ya. Oke, langsung saja saya contohkan. 2, 3, 4. Bagian verse pertama ya. Oke, sekarang kita masuk ke bridge-nya. Tapi ketukannya masih sama. Langsung kita masuk ke rapnya. Setelah rap masuk ke intro kedua, cuma D dengan G saja, satu balik ya. Nah, setelah itu masuk ke verse berikutnya, itu sama dengan di verse pertama ya, masuk ke bridge juga sama. Kemudian rap kembali ya, sama. Kemudian saya lompati saja ke bagian setelah rap kedua ya. Dari thank you.
bagian setelah rap kedua ya. Gak ada yang sulit, chordnya masih seputar itu, strumming-nya juga sama. Jadi untuk tutorial kali ini saya kira cukup ya, semoga teman-teman bisa mengikuti. Jangan lupa like dan share. Sampai jumpa di video berikutnya. Salam musik.